sung tabuk jisuno tuyoi hospital thang tongo jisuno oro phai ongkho pai puro boi rekha bok asar latha rok tuile yoi teklai bukha tabuk chung Khumulwng hospital thangoi tongo yang nala nung Bujakha konorong nuguma khana sini koila shahor ni bo Singribil primary ni sini Tipra ni sengkra Adong ko Bujakha na hadi boni mokol kebun mokolo bokro yang pikung rokan hadi hi ko bokro ko tai boni ko kon hadi yang ni mo nimai je bormana Tipra Motha bai bujak mani mokol phung atisa oro bahai gisum di ro bo bahai re rubai kadai ke akle gusliwo ai ro ke lathawi buka ro khai